Yng nghanol y cylch, mae'r dosbarthiadau i'r swcod yn cael ei feirniadu ac am Bigli yn trosglwyddo'r gwobre. Sandy Anderson o Loughborough sy'n mynd ar wobr gyntaf bryd fa Thistledown. Ie wir, dosbarth yw i'r ebol gorau. Ebol y sy'n dilyn a ie wir. Sandy Anderson, ebol Thistledown, Montpeson Wild Party ac allan o Thistledown Shire Leicester oedd yn ail yn dosbarth y cysig. A dyma Sandy ar ei benne. I egluro yn ail, Mr and Mrs Butterworth, ebol Paddock. Paddock Rio yw ei dad a Paddock Parasol. Fe gewn ni Paddock Rio, tad hwnna. Fe welwn ni fe yn dosbarth yr merch gobeithio ac yn drydydd o Ffrainc. Gatsby, Sussex, Diane. Euath Troy ac allan o Wester, Galina. Dyna'r gorau o'r ebolion yr adran B. Wrth gwrs, mi fydd na dosbarth i'r ebolesu nesa. Yn dilyn, ond wy'n gweld dim ond rhyw ddoi bach sy'n yn y pellter. Dim yn gallu gweld nhw eto, so bydd dim lot o amser i gymerid i ferniadu'r hynna. 1-2 bydd hi, ond gewn ni weld p'un bydd yn un. Ond ar hyn o bryd, ebol Sandy Anderson, heb enw to, wedi cael ei fagu wrth y march Montpeson Wild Party ac allan o Thistledown Shire Leicester. Llongyfechiadau i Mr Sandy Anderson yn ennill y dosbarth i'r ebolion gwryw gyda Swclyn allan o Montpeson Wild Party a Thistledown Shire Leicester.